Jotono no lamsogo ani channel o kai tamung no norok ani channel no subscribe khalai yakung kai subscribe khalai ready ang ketar job advertisement te online information related videos sanam ingka phadi tini kaisa ketar notification ailainai omo rijaka direct top presence ni bukhak tei gangka norok video no paithak jora te nai tongdi kaham kai saimana ni bagai ingka phadi official notification ailaina omo ka official notification Opo Rijaka Government of Tripura, Office of the Inspector General of Prisons, or notification Rijaka 3 tarik December 2022 or total post tongo 249 ta post abo warder chelarong ni bagisimi omo under whom jail department ni bukhakti talangjaknai obo ga pdf no norok official website obo manai tai ani video ni description o bangri ruana norok thangai download khlainai di obo talangjaknai warder mail o jaga o sini st rong ni bagui tongo 60 ta post omo reserve khlaijak tai total post tongo 249 ta angkai norok tomung apply khlaina musung tongka angkai norok video no paithak jorate nai tongdi o jaga o rijak tongo post ni bomung angkai to warder ngai abo omo group C angkai obo to 100% direct requirement o talangjaknai kaisa written exam ngai 85 marks ni tai interview by 15 marks ni ngai syllabus pori ruan ang description no gatai exam ni pai maya gulo physical fitness tai physical test rok najaknai saka age limit angkai je 18 ni simi 27 years o tongi tongnai borok apply khalai manai tai st ni bagui angkai to relaxation rijaknai o jaga o qualification angkai sini st rok angkai class 8 pass angkai noro apply khalai manai angkai je candidate class 8 pass interested tongkha angkai norok apply khalai na musung khai to apply khalai di o jaga o application form ri ruana ang angkai norok abo 4 tarik December ni simi 10 tarik December jora 5:30 pm jora norok ni a form by norok ni je documents tongbai mani abo norok oro mention khlajak tongo district wise angkai norok unukuti ni angkai oro SDM office Koilesar under supervisor of o jaga o thangai norok marinai sini west sipaijala tei khuwai ni angkai o jaga o tongo prisons director agartala o thangai norok ni application marinai angkai o jaga o norok tam documents nangnai nainai di norok pdf no manana tama documents norok marinai abo photos rok koi copies rok na nang o jaga o jotono rijak tongo angkai description o norok application form manai tai obo angkai syllabus obo syllabus je o warder post ni obo syllabus tongo written exam o jaga o objective type ngai syllabus no bonorok nainai di download khlaiye angkai oro general knowledge current affairs te english language tongo abo 30 15 20 20 marks khlai angnai angkai by bawo angkai 15 marks ni angnai o jaga o bo nainai di rijak tongo total angkai to 100 marks ni angnai abo ni yakulo physical fitness te physical test tongo obo bo nainai di norok tomong norok apply khlai ke angkai pdf description o manana angkai omo kai application form norok o form no fill up khlaiye norok ni je nangkokpai noro mention khlaijak tama documents nang abo nai norok 10 tarik ni bisingo a jaga o rijak tongo mention khlaijak west ni angkai bo jaga o thangai norok ni application no norok marinai abo 10 tarik ni bising no marinai norok angkai tomong norok apply khlaina musung angkai 10 tarik ni bisingo o form no print khlaiye norok je documents tongbai mani xerox copy ruoi norok oro jani district ni office o thangai norok ni application form no ready 10 tarik ni bisingo abo 4 tarik simi 10 tarik jora rijakha ke abon bagai confuse angkai to norok ang bai kwrwngui mano whatsapp tei phano telegram tei phano kai tinin bagam sunong sito jotono no hambai।